Bon bini. Awe Extra Digital ta sigui ku nos serie di entrevista riba e tópiko di salú mental. Nos invitado pa awe ta Arthur Nivelak, eksperto riba tereno di arbo. Nos a kòmbersá kuné riba e fenómeno di salú mental for di e punto di bista laboral. Salú mental ta sin duda afektá nos produktividat. E ta papia entre otro di e fenómeno di burnout. Pero tambe tin un variedat amplio di problema mental ku ta afektá hende na trabou. Nivelak ta bai asina leu na papia di un aparente dekadensia finansiero-emoshonal-sikológiko na Kòrsou. E ta bisa, E problema tabata ei semper, pero awor el a sali kompletamente for di man i no ta parse ku tin e atenshon nesesario pa esaki den nos pais. Men Nivelak, poko poko pero sigur, un problema ku nos tin ku basta dia kaba a wòrdu aangekaart ta biniendo mas dilanti e salú mental di nos hendenan, e preokupashon ei ta kresiendo. Bo ta mir'el na susesonan di ultimo dia tambe. Mi tin sigur ku na bo porta aki tin basta un par di hende ku ta bati i bisa bo nan no por mas. Mi ta hopi kontentu ku bo ta aki na nan. Dikon? Paso bo tabata tei tambe na e inisiativa ku nos komo Optima a tuma e dia pa nos por a trek aan de bel i tene e konferensia kaminda nos ta bisando ku depreshon i burn-out ta kresiendo den nos poblashon. Abo tabata un sigur sigur ku a a hasi akto de presansia e dia anochi. Despues di esei bo ta ripará ku el a funshoná manera un eye-opener. Tur hende, tur empresa a keda puntra nos van hey, tende nos ta riparando nos hendenan ta kayendo afó, nos hendenan no ta funshoná, nos hendenan no ta kontento manera nan sa ta. Einanan ora e hopi hende a bira manera konsiente ku nos nivel di depreshon, nos nivel di burn-out, nos nivel di strès ta kresiendo den nos pueblo. El a sigui, Pasobra awor aki A bini un fenónimo nobo, a mina ku nos tambe ta ripará ku nos poblashon, e hendenan ku nos ta traha kuné, e empresanan ku nos ta traha kuné, nan ke mata kurpa. Nos ta keda haña yen dispuutgevalnan pasobra e hende a bèl bisa e wèrkgever e no por mas, e no ke sigui mas, anto dus no konta mas kuné, nos ta ñe. Polis ta ku hende na brùg bin hiba pa nos. Tin hende ku a hasi e poging kaba ku nos tin ku bishitá pa nos wak dikon e grito ta bisa ku Arthur, nos no por mas, nos no ta mira salida. Ke men loke ku abo ta siñalá, bo tin rason. Nos tambe ta siñalá ku nos kresementu di la nos bisa poging tot zelfmoord òf tentamen suicide, hendenan ku ta hasi un algu pa no keda biba, Inderdaad ta creciendo. Anto mi ta papiando di mi poblacion so dus y efonan nos tur ta ripara cu tambe tin casonan cu a bin dilanti e siman cu a pasa aki. Na momento cu e personanan aki yega na porta di Optima, kico ta e motibonan cu principalmente nan ta duna pa ta sinti asina? Wak, e locual cu nos a ventila pasobra e puntonan aki ta puntonan cu nos a discuti interno con nos ta bay deal cu nan. Pasobra nos psicologo por ehempel no por mas, e tambe a yega su plafond cu gewoon su agenda ta yen. E puntonan cu a bin dilanti hopi ta e situacion na Corsou. E situacion na Corsou, hopi hende ya cu nan tin nan mes cosnan, nan mes insiguridad, anto nan ta keda tende tur santo di dia cosnan toch no positivo di Corsou, ta trigger nan. Wak, ora bo ta stabil, ora bo ta kontentu, ora bo no tin problema, kiko ku pasa efo no ta wòri bo. Pero ora ku bo mes ta kargá, ku bo no ta mira e solushon, anto bo ta keda tende ku kosto di bida ta bira mas karu, problema na bedrijf X ta bai sera, tantu hende por ta ta bai ta bai haña kas, penshonadonan no ta haña nan penshon, etcetera, etcetera, e ta trigger nan. Nos no papia mes di problema financiero. Problema financiero ta hopi haltu. Esei echt problema financiero ta hopi, hopi alarmante na Kòrsou aki. Hendenan ta bibando gewoon den nul, den nul, den nul. Hendenan ta lastra, nan ta prostituá, nan ta pidi, nan ta roga, anto woekerarsnan ku ta e loan sharksnan. no registrá na Sentrale Bank ku ta ilegal ta kresiendo na Kòrsou. Ya. Anto hendenan no por paga. Dus nan ta fia si i nan ta haña sèn pero nan no por pag'é. Anto bo ta bin haña ku e intimidashon di e woekerarsnan ègt ku bo tende kiko anto nan ta laga mi wak menasanan di woekerarsnan. No por. Tiende no ta bibando na nan kas, nan ta bai biba serka otro hende paso woekerarsnan sa unda nan ta haña nan. Tiende no ta yega trabou pasobra nan sa ku nan ta haña sla na boki trabou. Ya. Tambe bo tin. Bo tin outomátikamente tambe ku nos hulpverlening awor aki no ta optimal. Hendenan ku mester vang op e problemanan, nos no tin hende. Ya, ta manera kos ku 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 gobièrnu no ta mira loke ku nos ta mira. Ta manera kos ku ku esun ku tin ku bini ku e solushon pa e psikólogonan, e psikiaternan tei pa ora kosnan sosodé, no ta manera kos ke reakshoná òf nan mi no por bisa. Konta ku tin un hende tin warda awor aki tres, kuater luna pa sinku luna tin ora pa haña un sikólogo. Bo ta yama urgentemente, sput, e hende mester yudansa, mi agenda ta yen, mi no ta tuma mas òf mi mi bestand a yena, mi no tin mag di tuma mas. Unda nos ta bai? Anto e tipo di kosnan ei ta yega un momento, kosto di bida Ya, mi ta kobra. Awe mi ta haña un mail di un meneer, e ta bisa mi ku ta asina kento mi, mi kaba ku mi bida. Mi por mustra bo e mail pa mi, pero mi no por hasi ei lastimamente pasobra mi ta pèrdè konfidensialidat di e persona. E di ku mi m'a kobra, pero luna no a kaba, pero e sèn a kaba, mi no tin. Bisa mi kon mi ta bai biba. Pasobra bo no por hasi boodschappen. Kompras a bira demasiado karo, anto si bo tin un gezin di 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 kuater, sinku hende, ya, bo no por duna nan e mantenshon ku nan mester. Mi no por paga mi kas, mi no por paga hür, tin hende ta perdando nan hipotek, nan ta kai atras, anto enkaso ta keda. Pasobra esei si ta drai hopi bon aki na Kòrsou, enkaso bureausnan, ya, nan ta keda pone beslag, pasobra bo tin achterstand, bo tin kiko, bo tin tòrno. On the long run, mi ke meni pa mi keda skonde, pa mi keda tende un werkgever ta bisa mi bo tur mintra, bo tur mintra, anto si no ta hou en salaris, anto si noem maar op, einan mi ta kai den un desesperashon toch hopi pisa, anto sin ku bo ta konsiente òf bo ta bebe algu, òf bo ta kòrta bo pòs, òf bo ta kuri i yega brug. Simpel like that. Anto e kos ei komo hulpverlener e ta duele. Pasobra nos no ta bezig ta hasiendo nada pa nos remedia e poblashon ku ta kayendo den depreshon awor aki. E edat di e gritunan aki, meneer Inverloch, nan ta varia. Nos no por bisa nos ku ta trata kinan di hende di edat òf hende hóben so. E registrashon ku nos tin ta 35, 45, 50. Ta net den bo kern di bida ku bo yunan ta krese, bo a hinka bo mes un hipotek, bai un trabou nobo, hopi bia kontraktnan no ta wòrdu verleng. Bo a fia si pasobra bo a kere òf a pensa òf a verwagt ku lo mi haña vaste aanstelling. E kos ku mi ta haña hopi mas ferfelu tambe ta ku bankonan a bira kruel. Bankonan ègt awor aki ku bo no por demostrá ku bo tin onderpand, bo tin otro kas pa dèk, bo tin un bon salaris òf bo tin un pareha ku bon salaris ku ta para bòrg pa bo, ègt nos no ta, nan no ta yuda. Anto riba ta bai kai ora den e sirkuí ilegal. Pasobra un kos si, bira wokerar, bo a bira hopi riku. Pasobra kada un dia ku pasa ku bo no paga, E kos ei ta kosta hopi sèn. Awor tin un lei na Kòrsou ku ta bisa ku bo no tin mag di hisa mas ku 27% di e debe. Pero mi no sa ke lei ta eksistí pasobra tur hende ku ami ta haña ta 200, 300, 400, 500, por tabata fia 500 mil eldo e debe a yega te 8000, 9000. Mas pasobra mas sinta konta ku tin ora ta 25 florin pa dia. Pasobra m'a fia bo shen florin. Pa fin di luna aki bo ta paga mi 125 bèk. Pero kada un dia ku bo no paga mi ta bin 25 florin ariba. Pero nan sa ku mayoria hende no por paga e bèk. Ni e 125. Te pa mi paga 150 òf 175. Ma e ta sigui bai. I e ta un commitment ku nos a firma. Ma mi tin derecho di keda exigí. Ya. Bedragennan chikitu ke nan ta fia ta bira un kos monster. Ya. Anto nos e ka un hende. Awor aki ta masha normal pa minimal dies, diesinku hukerar. Pasobra abo ta mi prome hukerar. E shen 25 mi no ta logra, pero pa e no sigui bira 150, 200, 300, mi ta fia seka e di dos hukerar paga bo. Pero e ma kai atras ku e di dos. Pa e di dos mi ta fia di tres. Di te, asina aki te ora bo ta perde e, enton e un por mas. Anto esei ta pone e depresion. Esei ta pone nan perde ora ei, pasobra bo ta haña bo ku 15, 20 Ta kuminsá manda app, para riba bo, bai bo kas, bai trabou. E kos ei ta pone bo mata bo kurpa. E kos ei ta pone bo hui. De laatste mi ta tin un kaso ku 250 mil neldu. Mi ta keda yam'é, mi ta keda yam'é, su werkgever a mand'é. Loke a shon a bati bai Hulanda. Shon a drenta su avion bai, e no tin kunes. E konan ka keda traha bai piki nan, wak e ta yega 250 mil. Esei tambe ta un koko ta pasando e laatste tempunan aki. Tur hende ta bati bai for di e pais aki. Nos ta perdando tambe nos forsa di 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 personanan akinan. Awor, ami ta purba di tòg nos komo Optima di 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 hinka den saka afó bèl e woekerarsnan, tende nan kosa baha e e e schuld pa tòg por haña un tiki espasio Pidi werkgever schiet voor algu pa asina nos ta keda. No ta esei ta mi specialisatie, pero lastimamente absentismo ta mi specialisatie, pero ku mi ke domina e absentismo mi tin ku handle ku e kos aki pasobra nos poblashon no ta malo, nos poblashon somaticamente no ta malo, nos poblashon ta bira malu òf dor di trabou, bira malu dor di nan bida privá. Hopi situashon nan ta presentá tambe ku por ehemplo mama ta kai muri, mi no a pensa ku mama lo a muri pasobra nos ta yòn ainda, mor ta bin pa otro hende no pa nos, baña bo kon debe di diestres mil eldo pa e e morto di mas simpel. Unda ta esaki? Bo tin ku fia. Pasobra kada un dia ke keda den e freezer ei tambe ta kosta bo sèn. Pero einan bo ta mira tambe ku einan no ta tuma nota di e importansia di kisas tin maske ta un seguro di entiero. Kada bes ora mi tene un training, un pachi, mi ta puntra eshonan kuantu hende tin un seguro di bida, di morto, di. No. Ora hendenan kai muri na boka e trabou, Ku bo bai na kas hendenan pa hasi opvang, bo ta puntra nan ken ta e seguro ku nan ta keda wak bo manera seguro no tin. Einan ora ei bo a bolbe krea un debe. Ke mende nos poblashon tin ku kuminsá wak mi no ta bisa ku ta gobièrnu tin ku hasi tur kos, nos tambe tin nos responsabilidat, pero tenminste Nos tin kuminsá eduká, informá, eduká, informá, pasobra un kos si nos no por sigui asina aki, pasobra e dos morto pa siman ta bira kuater pa siman, e ta bira seis pa siman, a poko dia ta mata so nos ta mata kurpa akinan, pasobra mira un kos, kuri na Kòrsou aki bo wak kuantu kas ta bayendo pa tras, nan ta fèrf mas, nan ta limpia kurá mas, nan ta muha mata mas. Kachónan ta flaku flaku den kurá. Nos no ta wak. Tur eseinan ta ta tekennan di dekadensia di nos poblashon. Nos tin un sociale zaken. Nos tin un sociale zaken of nos ta supos di tin un sociale zaken, pero mi no por bisa bo kiko ta e tarea di e sociale zaken. Pasobra e tarea di un sociale zaken ta juist pa vang op e pueblo. Tin un kaminda ku e pueblo por deponé su doló, anto saka man p'e. Pero aki na Kòrsou mi no ta mira esei ta funshonando. Mi no ta mira. Kisas pasobra nos ta un pueblo tòg basta chikitu anto ku tur hende konosé otro anto bèrgwensa ta un faktor? E no ta un e tabata ta bèrgwensa pero awor aki e nan ta bisa bo ku mi ta saka tur mi selashi pone riba e mesa aki ku bo ta ko bo sa te asta sa ki koló di ònderbroek mi tin anto despues pa bo bisa mi ku lastimamente mi no por yuda bo anto mi no ta bai mas. Esei tambe ta un desesperashon. Esei tambe ta pone ku un hende su su fuse ta hasi pap, paga. Pasobra su delastu rekurso ta ku soshal a sa ku mester yuda mi. Ya. Nan ta bisa, por ehempel, bo ta tene bini bo ta haña un lening chikí. Pero mayoria ku bai no ta kome aanmerking p'e. Pero ya, un kos mi ta bisa bo si, di bèrdat, nos no por papia di e poblashon ku problema finansiero mas di lening chikitu. Nos ta papiando hopi di 100.000, 150.000, 200.000, un hende humilde, sin asta kas, ku ta hür kas, tin e debe ei. No ta debenan chikitu. Serio serio, kon bin nan a yega e e debe ei? Na momento ku e trahadó bai serka su doño di trabou, anto e indiká sierto problemanan ku e tin, anto ku e doño di trabou ninga di atendé kuné, anto ku e persona bin aki nan, ku bosan aserká e doño di trabou, kiko ta loke bosan ta haña bèk? Wak, E ta e ta diferencia. Tin doño di trabou ke yuda. Pero dor di e trayecto di labor di e persona cu no ta presenta, no ta kico, no ta torno, nan ta bisa cu nan no ta yuda. E factor di cu bo ta den contract, bo no ta haña yudansa pasobra mi no sa ku mi ke sigui ku bo. I no vaste aanstelling ta birando hopi grandi awor aki na Kòrsou. Tin hopi mas tantu hende ku no ta den vast ku nan ta riba kontrakt. Bo tin tambe, laga nos ta hopi franko, e gedrag, e e e e atituda di nos poblashon tin ora tambe ta un tiki shaky. Werkgever ta bisa bo ku e tin e salaris, e tin ku sali for di dje, ounke kon ku nos bisa. Kiko bo ta haña ku tambe ta tristu pa mi bisa, pero laste un lunanan aki nos ta hasi kòntròle tòg na kas, verzuimcontrole, ku na momento ku bo ta duda den un apsentismo di un trahadó, nos ta bai Onaangekondigd bai hasi huisbezoek pa e mester na kas pasobra ta malu bo ta. Mi no por bisa bo kuantu persona nos a haña den otro nogoshi ta laborá. Den AO. Pero atrobe dikon? Un no tin kòntròle tampoko di nos kolega instansha SVBI pa wak inderdaad ku bo ta malu, pasobra ta via online bo ta hinke pa añ'e. Laga nos ta franko, tin un par di kos ku ta manifestando akinan na Kòrsou ku eigenlijk nos tin ku ban sinta ketu i wak ku nos ke drecha, tin un par di schakel ku ta riba nivel di gobièrnu ku nos mester drecha. Antes ei ta schakel di kòntròle, schakel di yudansa, Schakel di respet i balor pa esnan ku ta sufri, pasobra no ta nos tur tine bon. Mi ta spera ku e senso ku ta bin aki por demostrá e pobresa mental i e pobresa finansiero na Kòrsou aki. Pero asta den esei ena no tin konfiansa. Pakiko? Kon pakiko mi tin konfia bo anto bo no ta yuda mi ku nada? Bo ta yuda mi ku nada, tò? Awor pakiko mi tin bai konta mi selashi? Nan ta lubidá e parti ei. Ya, pa bo bin puntra mi kuantu mi ta haña, kuantu mi ta biba, kiko tin, anto por ta ni lus mi no tin. Nos ta tene kuenta kesei, ku ni lus mi no tin pa paga, pasobra esei si ta paga, esei si ta kresiendo tur dia. Ya, awa. Ya, internet. No papia di internet mes. Yunan ku tin mester di internet pa nan hasi nan huiswerk. Hopi hende ta bai sinta na kurá di otro hende pa haña internet. Kosnan ku mi ta tende. Anto kòrda ami no ta traha ku hende ku no ta den labor. Kimen tur hende ku ta bin serka nos tin entrada, pero ta di nan mi ta haña informashonnan aki. Kòrda esnan ku no tin entrada. Kòrda esnan ku tin ònderstan. Ta kon nan ta? Hende mes ku entrada no tin internet, no tende. Mi a bisa ku mi lumbia, gobièrnu ta konsiente kuantu hende ta biba for di baul? For di nan bahul, kosnan ku no ta daña, pinda kas, cracker, e kosnan ei pa distende stoma. Ora hende a bin kina bisa mi nan tin tres dia, kuater dia sin kome. Pasobra ta e pida pan funchi, bo sa bir'el ku e tiki awa, i despues e ta kaba, pasobra ta esei ta ta loke mi ta tin. Pero mi tin ku lanta mi ainda, pone mi kara nechi, bai trabou, anto mi tin ku funshoná. Úniko kos bo ta tende, bo ta desfunshoná, bo ta afuisa, apsentismo, bo no por. Sí, e ta klòp, pasobra esei ta parti di e trabou. Pero ken a para ketu i bisa dikon nos poblashon a yega na e nivel aki? No hende. Mi no ta tende niun hende ta papia over di e dekadensia finansiero, emoshonal, psikológiko aki na Kòrsou. Anto ku tin un instansha ku abo por yega mañan splika nan bo situashon i nan ta saka man, bisa mi e nòmber, pasobra mi tin hopi hende pa manda pa nan. Kiko nos gobièrnu ta hasiendo pa ku e gritunan aki? Ami ta hopi franko por ta mi gritunan no ke tende. Pasobra ami ta papia tur dia, mi ta grita tur dia, mi ta sklama tur dia, pero te awe e gobièrnu nunka puntra mi dikon mi ta grita, sklama òf nan a bisa mi ta gaña. Òf Arthur ta bon pa nos tur ban mesa. Nos tur, no eskluí niun instansha, ban mesa, anto ban sinta tende eksperensha di kada un di nos ku ta den vèlt. Anto kompilá nan, anto wak kon nos ta ban traha un stappenplan pa yuda nos poblashon. Pero si bo no ta haña ku nos ku ta den vèlt, ku ta konsumir e problemanan aki tur dia, ta asina interesante pa bo sinta na mesa kuné, anto ora nunka nos lo no solushoná e problema aki. Paso ta esei ta e kos. Kada hende ta traha riba nan eiland. Kada hende tin nan pida frustrashon ku nan kosnan, pero niun hende no ta wòrdu yuda. Paso bo papia ku mi koleganan sikólogo ku kos, nan ta bisa nan tambe a kansa di grita. Ya, m'a papia ku asta ombudsman, ku tambe a usa mi kartanan ke ta skibi manda pa gobièrnu. M'a papia ku CB, Centrale Bank. Arthur blijkbaar ta exagera. Arthur ta wak monster, pasobra nos poblacion no ta asina herida, no ta asina decepciona, no tin pobresa mental financiero. Of Ya, mi no a manda nan hinka nan mes den e situashon ei. Su esei ta fásil, no? Anto unda bo kurason ta? Pasobra mi tampoko manda nun hende, pero mi a kis pa mi sinta riba e stul aki pa mi yuda. Anto mi no ta husga, pasobra mi no sa di mi mañan. So mi tambe por kaya den mañan. Anto mi ta mi ta kere pa mi kontestá bo ku nos kurason ta un tiki mas humano. Nos focus, pasobra nos focus no ta e focus di mas humano awor aki. Nos ke inderdat pa e lugar aki bai dilanti. Nos ke hopi avion bin, nos ke hopi barco bin. E ta un cos hopi bon, so nan ta trece cen. Pero tambe ta esun cu ta un traha cu nan si. Anto cu mi curason no ta contento. E calidad di service e ta derecha? No. Pasobra mi por hari ku bo, anto sabiendo si bo bai kas, ni fèn mi no tin. Mira kuantu kas aki man, ku fèn ku kos. Dikon? Mi ta sinta tende ki dia ei, ku kuantu kas no tin koriente na banda abou. Na Kòrsou, ano binti 23? No. No. Anto rei nos, nos tin algu ku nos ta hasi ku, ku, ku. No ta bon. Komo hulpverlener, sorry, mi ta hopi desapuntá. den e situashon di labor soshal aki na Kòrsou komo hulpverlener. Si nos wak bek riba añanan anterior anto kana bin awor aki, ku kuantu e porsentahe a krese? Di? Di hendenan ku tantu problema asina aki. No, wak, e no e tabata ta ei semper, pero Pero ta dominabel? E tabata dominabel. Serio serio. Ma awoki el a bai fuma. Anto esei ta problema relashonal ku a bai firman, pasobra outomátikamente nos no ta kontentu, ta pleitamentu, ta bringamentu, ta, yes, finansiero anto mental a bai firman. El a bai for di man. Mi no por bisa bo awor aki komo hulpverlener. Kor bon, mi no ta politico, mi no nada. Mi ta papia komo hulpverlener. I mi tin cuarenta aña den e vak aki, dus mi tin derecho di papia. Mi no por bisa bo kua tereno ta domina. Paso ku nos bai den tereno di gezondheid, tambe tin problema. Financiero, problema. Trabou, no papia mes, so absentismo ta sky high na Kòrsou. Ya, produkshon, motivashon, ya, den nos organisashonnan ta abou. Ya, i mi ta bolbe ripití, e porsentahe ku ta kontentu, felis, lanta bisa ku Dios danki ku mi tin un trabou pa mi bai, e ta tiki. Hopi, e mayoria ta pensa, mi tin ku bai atrobe e mesun lugá ei ku no ta paga mi bon, e sèn no ta yega, no ta trata mi optimal. Dus, al met al, nos tin ku bai chòut, pasobra si nos sigui bai abou asina aki, no tin hulpverlener. Unda tin hulpverlener esnan pa yuda hende? Ami ta partikulier. Ke meni ta e bedrijfnan ku ta aangesloten serka mi, alabansa. Nan ta haña nan yudansa doshen por shento, pero ta mensa nan ker a invertí den nan trahadónan. Pero ami tin tur. Unda e otronan ta bai? Unda e otronan ta bai? Drenta iglesia pentecostal pone bo man pa wak ku por hil pa bo haña forsa pa bo sigui bai dilanti. Pecho ta ku salú mental ta un problema na Kòrsou. E ta. Salú mental breed ta un problema. Ta bisa bisa bo, pero unda ta bai? Nos no tin terador sosial den bario. Ba bai dòkter, ba bebe, ba antes si abo ta e dòkter ba trae bo AO, hopi bon. Ba wanta dos tres dia bo haña forsa, bo kinti mas. Unda mi ta bai? No ta tur bedrijf tin arbodienst ki meni bo ta kai den un buraku. Komo den mi bon ki mi ta papiando. Pasobra e verplichting pa tin un arbodienst, e verplichting pa pa kèr pa tin e zorgplicht pa bo trahadónan ta vrijblijvend aki na Kòrsou. Ke meni Jan ku bo ta traha na un bedrijf ku no ta aangesloten na un arbodienst, no tin trahadó sosial, no tin sikólogo, no tin, no tin, no tin, bo bai dòkter, bo no por haña AO, bisa mi kiko mas a keda? Mañan Extra Digital ta kontinuá ku nos serie di entrevista riba salú mental. Nos invitado pa mañan ta Angelique Lacruz, Zorgmanager Crisis na Skuchami. Kòrda, mañan shetor di anochi riba tur plataforma di Extra Digital. Te despues.